Jadi buat kalian teman-teman yang kalau posisi tidur itu mengakibatkan lidah jatuh ke belakang, dia akan cenderung ngorok dan sleep apnea. Sehingga ketika bangun tidurnya nggak pernah seger karena intake oksigennya terhalang oleh lidah. Yang ketiga obesitas. Karena obesitas ada penumpulan lemak di dekat leher. Sehingga akan mengganggu jalannya napas. Nah, ngorok adalah tanda terhalangnya jalur nafas. Dan itu akan mengakibatkan tubuh tidak bisa menyerap atau mendapatkan intake oksigen dengan maksimal karena terganggunya jalur nafas bagian atas. Dan nomor 2, ngorok itu adalah pertanda bisa terjadi sleep apnea. Jadi biasa gejalanya gini. Ngorok itu terjadi bisa 2 ya. Inspirasi atau ekspirasi. Atau stop nafas. Kenapa? Kenapa bisa berhenti nafas? Kehalang itu. Itu bahaya.